Peb leej twg los saib. Tso kiag, tso kiag, tso kiag, tso kiag, tso kiag xwb na. Tso kiag na. Tsis los li lawm. Tsis tau li kiag ob tug no kuj ntau kawg kiag na. Tus hlub ntawd nws twb tau yeej ib zaug ua zeem ib nyob rau 2024 los na. Tus hlub ntawd ces tus tswv qub yog Zoov Twm Tsab tus, tab sis nws ho muab txoj mus tau tso no rau nws tus yawm yij los sis tus kwv lawm, ces ntawd thiaj rov qab yuav tus hlub loj puas tas tsis ntau ntawd. Koj saib saib ob tug no yuav tau li cas na, txim li me tawv tiam sis mas kuj txawj tes taw kiag no no. Ib los li kiag na. Tus hlub ntawm no twb tau yeej ua zeem ib ib zaug nyob rau 2023 peb tau nrog rau lub tam sim no lawm, tiam sis tus no saib nws yuav nrau mus li cas. Kuv ntshai nyob tsam ces tus liab ntawd thev tsis tau nws yav tas los xwb. Liam dhau tiag. Ob tug nyuj no tsuas yog me zog xwb na, tab sis mas kev sib ntaus kev sib tw mas tsis los li tiag na. Tus hlub tus liab teb ntawd ib nyuag loj zog me ntsis rau sab nkas, tsis tas ntawd los nws zoo li muaj zog zog xwb, tiam sis mas qhov muaj zog tsis txawg cuag li txawj txuj na. Tus luag liab zog ntawd mas rau qhov tias thaum nws muaj zog zog mas puas tas nws yeej tau haus ib pam dej no na. Haus dej tej los zog mas nws txhua qhib dej na. Kuj tsis los sis tias yog li ntawd ho caw tsoom niam tsoom txiv kab neeg kev tsav thiab phooj ywg hmov tshua sawv daws cov tshab nyuj sib nraus no ib lub suab muaj tes xwb. Nyuj sib nraus nyob rau tus no mas rau kawg kiag na, xws li peb kuj ua nej pom tau los no, pom li no xwb nyuj sib nraus. Txawj tiag tiag na tus no, mos kuj mos tau kuj tau thiab tus no. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để cổ vũ cho các chú bò nhé. Đầu lũ này là năm có hàng chục ngàn khán giả cùng đến với hội xuân Phú Đông. Rất tuyệt vời khi càng ngày càng đông du khách đến hội xuân Phú Đông để đón xem các lễ hội. Việc bảo tồn và phát huy giá trị bản sắc văn hóa các dân tộc được Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm. Đặc biệt năm 2025 sẽ là một năm đột phá về kỷ nguyên vươn mình của dân tộc Việt Nam. Chúng ta tạo một cú hích để phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt chúng ta chú trọng đến phát triển công nghiệp văn hóa, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc là một nhiệm vụ quan trọng của toàn đảng toàn dân. Ob tug no nrau tev kawg kiag thiab na, tas ntawd los tus liab xaiv yeej twg xwb mas tus hlub twg xwb li na. Phải nói xuân Điện Biên Đông hàng năm được kéo dài từ mùng 2 Tết đến mùng 4 Tết. Đây là sự diễn biến xuân về ngày 4 Tết Điện Biên Đông là điểm nhấn quan trọng để cho du khách thập phương chúng ta đi du xuân, xem hội. Chương trình hội xuân được kéo dài từ ngày mùng 2 với hoạt động rọi bò, chương trình diễn các vùng dân tộc, từ gói bánh chưng, gói bánh dày, không gian trưng bày các sản phẩm văn hóa các dân tộc, ẩm thực, hội thi gà, kéo co, tù hư, đòi gậy, rất là nhiều hoạt động văn hóa, hoạt động văn hóa văn nghệ khác, đặc biệt là các chương trình giao lưu văn nghệ với nhiều ca sĩ nổi tiếng đến từ nước ngoài trong và ngoài nước. Hàng năm đều có các ca sĩ đến từ Pháp, Thái Lan, Lào và thậm chí cả Mỹ cùng về để tham gia biểu diễn cùng bà con. Tom qab ntawm peb ib tug tag ces yuav yog tau lub no ces yuav yog